Ni igihe cy'isaha 5 mu Ngagara mu kibanza c'ishure ryisumbuye ryitwa Ene. Iyo saha nyene umugambwe APDR ukwije imyaka 6 ukora ku mugaragaro kandi wemerewe n'amategeko. N'uyu munsi nyene indongozi z'umugambwe APDR zahanye isango ryo kwigina imyaka 6 iheze bakora ku mugaragaro. Mbere bakaba baboneyeho n'akaryo ko kurabira hamwe ivyaranguwe muri iyo myaka. Imbere yaho batanguye gusenga. Uturongore, turemeye guca bugufi kugira ngo Mana dukore ivyo ugomba. Turakweretse rero abari inyuma baza ino rubanza rw'umugambi wa PDR wateguye ushire ku mugaragaro. Hakurikiye indirimbo ihayagiza umugambwe wa PDR. Abavuzi b'ingoma n'abavyinyi bati twatanzwe. Icegera c'umukuru w'umugambwe Frodebu Nyakuri niho yarari, aha nawe nyene yashimye. Mushike kwihangiro kuco mwiyemeje muzobishikeko, nkabahanura nti mugerageze kuba ubumwe nk'uko musanzwe mufitaniye urunani, ntihagire ibibasamaza, ariko mushishikare kurondera ico mwiyemeje. 2020 namwe muzogira ijambo. Abanywanyi b'umugambwe APDR bahavuye begeranya uburyo buzokora mu matora, ubona ko n'uburyo busabwa atari buke. Ndemeye ku mugaragaro inoti 100,000, murakoze. Jewe rero ico nokwiyemeza nkaba nemeye kuzotanga igice c'amafaranga asabwa ku rutonde rw'intara ya Karusi, ku rutonde rw'abashingamateka twese hamwe. Nanje kubera ko nsanzwe umukunzi wa PDR niyemeje inoti 100,000 vuba inyuma y'indwi zoba nashikanye twese hamwe. Umukuru w'umugambwe APDR Gabriel Banza Witonde yahavuye aha ikiganiro amenyeshamakuru, aha mbere yishuye ku bibazo bitari bike bari bafise. Twasanze mu myaka 6 twarashoboye kurangura ibitari bike kandi bishimishije. Aha twavuga yuko twasanze umugambwe wa APDR waratereye cyane mu guhagarika imyiyerekano yabaye mu 2015, aho wakoranije urwaruka ruragwigisha rurasaba imbabazi umukuru w'igihugu atako ararubabarira biciye mu mugambwe wa PDR. Twasanze dufitanye imigenderanire myiza n'intwaro eka n'iyindi migambwe. Twasanze dufitanye n'imigenderanire myiza mu myaka 6 n'amenyeshamakuru. Twarakoze ibikorwa rusange mu ntumbero yo guterera ibikorwa vya leta. Eka twasanze n'umugambwe warashinze imizi igihugu cose, intara zose, amakomine yose, eka n'imitumba yose. Uno munsi umugambwe wa PDR wamaze gushikako. Twasanze rero mu myaka 6 twarashoboye gushiraho ingoro z'imigambwe mu ntara zose, tukaba tuba turabandanya no mu makomine atari make. Twararose n'akaryo ko kwigisha urwaruka n'abakenyezi mu ntumbero yo kwitegurira kwitaba no kwitoza mu matora ya 2020. Twasanze rero mu myaka 6 twaragize imyiherero itari mike n'amakorano atari make yo gukaririza ubwenge indongozi, ivyatumye mbere indongozi zacu zibana neza n'iyindi migambwe kandi biragenda neza. Twarashoboye rero kwitaba ibiganiro by'abarundi, yaba ivyabereye ngaha mu gihugu n'ivyabereye hanze. Twaritavye inama zitandukanye mu gihugu no hanze y'igihugu, aho twasanze n'uwo twashize imbere kuzoserukira amatora aheruka mu nama hanze mu gihugu ca Ethiopia. Ibi rero turavyishimira cyane. Mu gihe turimo twitegura amatora ya 2020, hari ingingo zikomakomeye twagarutse ko twiyemeje. Aha twamenyesha neza ko tuzokwitaba amatora yose y'2020 atawundi mugambwe twifatanije canke atarunani tugiyemo. Kabaye akaryo rero gukomeje ko Twamaze gushyiraho umukandida, eka mbere tukaba twaciye dushyira ahabona ikarata tuzokoresha mu matora y'2020, akaba twayemeje ari igiye kuzokoreshwa muri ayo matora. Kabaye rero n'akaryo gakomeye rwose ko guhereza uburenganzira uno munsi abarongoye intara gutangura gukora intonde uko twabivuganye. Ni ukuvuga ko ku itariki 15 z'ukwa mbere bazoba bashikanye umurongozi bukuru abazoja ku ntonde ku rwego rw'abajenama b'amakomine. Twaba twabasabye abantu bane bane buri mutumba canke karitsiye. Abashingamateka bazokwitoza twabasabye ko itariki 30 z'ukwezi kwa 12 baba badushikaniye amazina y'abantu 22 buri ntara. Twazokwitoza ku bajanye n'abakenguzamateka twabasabye abantu 8 buri ntara, kandi bakaza badushikana intonde gushika itariki 1 y'ukwezi kwa gatatu 2020. Uyu munsi rero twaba twaciye dushiraho ibuye ry'ifatiro ryo kurondera amafaranga y'ingwate. Amafaranga atari make rero akaba yatanzwe, akaba agiye gutangura ibuye ry'ifatiro, aho twemeranije neza ko buri komine izoshobora gutanga 150,000 mu ntumbero yo kuronka aya mafaranga y'ingwate. Intumbero y'umugambi wa APDR ni ukuzokwitaba amatora 2020. Twaba twiteguye n'umutima wose kuyatsinda, ariko twashizeho ingingo ivuga duti tuzokwemera ibyavuye mu matora. Nitwatsinda rero ntibazotsindeho, kandi twarushwa tuzokwemere ay'intayishitse. Twari rero twarangirije ku mpanuro, aho twasabye ko twamenyesha abanywanyi bacu yuko indongozi zacu igihugu kidatangwa kigwanirwa, kandi atakizana byose birondegwa. Twabasabye rero gukura amaboko mu mpuzu, bakore bivuye inyuma kugira ngo aya matora tuzoyitabe kandi turonke umusaruro. Twaba twarangiye tubasaba rero kubana neza n'iyindi migambwe, bakamenya ko ivyiyumviro bitandukanye ariyo demokarasi. Tukaba rero tubasubiye kubipfuriza isabukuru nziza, babandanye bayinovora mu miryango yabo. Murakoze. Tugiye mu matora, ariko mwatubwiye neza imigambi ushyira imbere mwe bita projet de société, kumbure kugira Abarundi bameze. Twebwe imigabo n'imigambi ni imigambi yacu y'umugambi wa PDR ihagaze cyane cyane ku ineza y'igihugu. Twifuza igihugu cotemba amata n'ubuki. Na rero twifuza ko kuzohinyanyura ibitari bike mu mice itandukanye, ariko icyo twoshira imbere nuko twifuza ko hazoba iterambere mu by'uburimyi. Twifuza ko uburimyi bwa kijambere, kandi hagaca haba iterambere mu by'amahinguriro, aho twifuza ko hazoba amahinguriro ya leta menshi, kandi hakaba n'amahinguriro y'abigenga. Naho tuba twifuza ko aya mabanki yose akorera mu Burundi azoba amabanki y'iterambere, hakaba amabanki y'ubudandaji, amabanki azoza gufasha imigabo n'imigambi y'abanyagihugu, maze nabo bakishyura ingwati buke buke. Hama tugaca tuvuga rero ko amafaranga ya leta ajya duhereza amakomine, twebwe ntidusubira kuyahereza amakomine, ahubwo tuzohereza ayo mabanki aca aba nk'amafaranga y'ingwate, kugira ngo ace aja mu mitumba ashwara Abarundi, ashigikire imigabo n'imigambi y'abanyagihugu. Ku bijyanye n'imishahara y'abakozi ba leta, twifuza ko imishahara izofatira ku buzima bwa none, kaba agashahara gashobora gutunga umuntu ukwezi kose. Nicyo gituma tuzokwihutira gufata amafaranga yacu akaba amafaranga y'akamaro, akaba amafaranga afise agaciro, kugira ngo agashahara gasahirize abantu. Turifuza kuzotorera umuti ikibazo c'uburaro. Uno munsi turabona ko abakozi ba canke Abarundi bahanze n'ikibazo c'uburaro, n'abafise amazu bayaduza. Twifuza ko tuzoshira ibiciro by'amazu ku rugero ruciriritse, hama tukubaka n'ibigwati bikomeye by'igihugu abadafise uburaro bashobora kujamwo bakariha buke buke. Turifuza rero neza yuko n'iki kijanye no gutanga akazi basabye experience, uburambe mu kazi, kizohagarara, kuzoba kumenyesha Abarundi akazi, hama uwukaronse akakora ikibazo. Mu byo ubugenegene, turababazwa n'ingene abashakashatsi canke ubugenegene bateye inyuma kandi bakora ibikora inka. Nicyo gituma itegeko rigenga abahinyanyuzi tuzoriteza imbere, kugira ngo umuhinyanyuzi wese atere imbere, kandi dushyireho n'ibigo bikomakomeye byo kubasahiriza. Ubutungane turifuza ko ari bwo butungane by'ukuri. Nicyo gituma twifuza ko buzokwigenga, indépendance de la magistrature, hakaba abacamanza babushitse batunganiriza bose. Mu bya gisirikare n'igipolisi, twifuza ko bazoronka imyambaro ibereye, kandi tukarondera ingendeshwa zo kubunguruza n'agashahara gakwiye kugira ngo baze bidegembye. Ariko n'indero rero tuzohinda ibitari bike kugira ngo indero ibe iy'akanovera. Uno munsi. Turifuza cyane ko umuyaga nkuba n'amazi kazoba gashimwe ku Barundi bose. Imana idufashije tugashikira igihugu, dushobora kuzobibahera ku buntu, amatara n'amazi, kugira ngo Abarundi tubashimire, kuko tubona ko Uburundi bufise amazi akwiye, ata mpamvu y'uko rero Abarundi bokena amatara n'amazi. Mbere ku bijyanye n'amaburuse y'abanyeshure, turifuza kuzosubizaho ka kaburuse k'agafashanyo k'abanyeshure, ko turiko turabona kuva bagakuriyeho hari abanyeshuri biriko biragora kubandanya amashuri. Urwaruka rwacu cyangwa Abarundi rwose rwame tubasaba ko boniganira kuja ku ntonde gutora ku bwinshi, kandi bakitoza bagashigikirana. Turabasaba rero kwigenza neza, kwirinda basesankuyoze barabonye muri kahise ingene byagenze. Tugasaba ko rero urwaruka rwo kwirinda gutora inzoga, rwo kwirinda gutora ibi canke biriya, kuko mu gihe cyose bazotora ibi canke biriya aribo bazovyishura. Twe tubasaba kuzotora imigambi, bazoraba imigambi ifise imigambi, cyane cyane imigambi ijyanye no kurwanya ubushomeri mu rwaruka, kugira ngo nabo baze biteze imbere, kuko atari uko turabona ko urwaruka rumaze rujyana nyabahururu, rugaca rugira ibibazo muri kazoza.